Bueno, hola, ¿qué tal? Eh, el día de hoy vamos a trabajar con conexiones de red y para ello vamos a necesitar este programa llamado Cisco Packet Tracer, el cual nos va a ayudar a hacer una simulación de la conexión de red y nos podrá ayudar para ver si estamos haciendo algo mal o estamos en lo correcto. Bueno, para ello vamos a hacer dos instalaciones, una mediante un hub y la otra mediante un switch. Para ello vamos a añadir lo que es un hub. Ahí está. Y vamos a añadir tres ordenadores. Bueno, cuatro. Ya. Y de la misma manera vamos a hacer para añadir un switch. Y también vamos a poner los mismos ordenadores. Bueno, si ustedes desean pueden cambiar lo que es el nombre de cada PC. Por ejemplo, pueden poner por números o como ustedes deseen, ¿no? Yo lo voy a dejar ahí. Y bueno, lo que sigue sería otorgarles una dirección IP. Bueno, vamos a usar lo que es aquí el cable. Voy a poner un cable automático para acelerar el proceso. Y después ahorita estaríamos viendo lo que, bueno, si hay conexión o no hay conexión. Entonces hacemos la simulación. Y vamos a enviar este archivo. Bueno, como ven, está totalmente bien la instalación. Como pueden observar, a las otras dos máquinas se les sale una X porque, bueno, no eran para esa, ¿no? Para ese ordenador la información. Entonces la eliminan y luego la vuelven a mandar. Bueno, ahora vamos a trabajar con lo que es el switch. Bueno, seguido del switch vamos a usar un cable cruzado. También pueden usar el automático si desean. Yo lo voy a hacer de esta manera. Listo. Ahora vamos a poner una dirección de IP a cada uno. Y para que no nos podamos, bueno, para que no nos confundamos, lo voy a poner aquí en forma de texto para que pueda darme cuenta al momento de comprobar. Bueno, quedaría de esta forma.
Bueno. Bueno, ahora vamos a probar con con el ordenador número 4 y también hay respuesta. Bueno, entonces con el 3, con el 1. Como vemos, está totalmente en red ya los ordenadores. Y vamos a hacer una simulación en el cual mande, ¿no?, lo que es un archivo. Como podemos observar, ya está mandando lo que es el archivo. Entonces hay una conexión. Bueno, entonces aquí estaríamos terminando lo que son las instalaciones. Una que es mediante el hub y la otra mediante el switch. Bueno, eso sería todo y hasta luego.